أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. Abu Mumshi yang luntuan pemulia, seluruh pengurus masjid, panitia pembangunan Masjid Darussalam Agus Selatan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bure-bure uluntuan yang pada hari ini tergabung di dalam jamaah gerakan pemuda subuh. Yang tepatnya kita semua berkumpul di rumah Allah dengan niat, dengan tujuan untuk ber'ubudiyah kepada Allah Subhanahu wa taala hatta atana al-yaqin, sampai kita dijemput oleh kematian. Beserta kepada seluruh guru-guru luntuan yang tidak dapat saya sebutkan satu persatu, Bapak Dandim serta seluruh tim dari GSM, GPS dan SMS dan Suling ya. Alhamdulillah sudah tergabung kembali dengan Suling subuh keliling dari Bank Syariah Indonesia. Masyarakat seluruh instansi ikut bergabung di dalam jamaah, karena orang-orang yang berada di dalam jamaah maka akan kuat dan terhindar daripada efek negatif. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, tak lupa kepada terima kasih kepada khadim yang telah memimpin acara ini. Sebagaimana biasa kita bacakan hadis Riyadhus Shalihin dalam kitab Nazhatul Muttaqin Syarah Riyadhus Shalihin karangan Imam Muhyiddin Abi Zakaria Yahya bin Sharaf An-Nawawi rahimahullahu taala wa ardah. Kita berada pada hadis Babus Sabr, bab tentang kesabaran, hadis yang ketiga dan yang keempat. Wa an Abi Yahya Suhaib ibn Sinan radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair, wa laysa dhalika li ahadin illa li mu'min, in asabathu sarra syakara fakana khairan lah, wa in asabathu dharra sabara fakana khairan lah. Rawahu Muslim. Sungguh luar biasa sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam persoalan seorang mukmin atau urusan seorang mukmin. Kenapa? Karena sesungguhnya setiap perkara yang ada padanya semua adalah baik. Walaysa dzalika li ahadin illa lil mu'min, dan tidak ada orang yang menerima kebaikan tersebut kecuali bagi seorang mukmin. Kenapa? Apabila dia diberikan oleh Allah kebahagiaan sarra, maka dia bersyukur. Dengan syukur itu maka akan baik baginya. Namun apabila dia ditimpa oleh sebuah dharra, yaitu musibah atau kesulitan, dia bersabar, fakana khairan lah, maka ini juga baik baginya. Rawahu Muslim. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Daripada ya, teringat saya sejarah beliau ketika pertama kali hijrah. Beliau ini orang dari daerah Albania ya, kemudian tinggal di Damaskus, kemudian beliau datang ke Mekah. Pada masa jahiliyah beliau datang ke situ untuk berdagang. Kemudian luar biasa harta yang beliau dapatkan, dan beliau adalah orang yang sangat kaya raya. Akan tetapi ketika beliau
menerima perintah hijrah dari Rasulullah bersama dengan orang-orang yang beriman yang lain, maka pada saat itu dikatakan oleh orang-orang jahiliyah termasuk Abu Jahal. Ya, Abu Jahal mengatakan, "Wahai Suhaib, engkau tidak boleh membawa harta-hartamu ke Madinah, karena kau masuk ke Mekah tanpa membawa apa-apa, dan kau keluar dari Mekah tidak boleh membawa apa-apa." Padahal beliau sangat banyak hartanya. Lalu beliau tinggalkan seluruh hartanya di Mekah dan beliau pergi berjalan kaki ke Madinah. Bayangkan, ini adalah perjuangan seorang sahabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam menerima perintah hijrah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kita tahu bahwasanya sebuah persoalan bagi umat Islam ini semuanya kalau kita sikapi dengan baik, maka efeknya akan baik. Ketika Allah memberi nikmat, kita bersyukur kepada Allah, maka ini adalah kebaikan bagi kita. Orang yang bersyukur nikmat, la in syakartum la azidannakum. Apabila kalian bersyukur, maka kami akan menambahkan nikmat kami kepada kalian. Wala in kafartum, akan tetapi apabila kalian kufur, inna azabi lasyadid, sesungguhnya azabku itu sangatlah pedih, sangatlah berat, kata Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila seorang muslim ketika diberikan nikmat kepadanya, dia bersyukur, maka potensi bahagia akan hadir di dalam dirinya. Karena hormon-hormon apa itu, endorfin atau apa namanya, ya, itu akan membuat dia bahagia dan membuat dia sehat. Maka kebahagiaan itu diraih dengan bersyukur kepada Allah terhadap apapun yang Allah berikan daripada nikmat kepada kita. Kemudian apabila dia ditimpa sebuah musibah, sebuah kesulitan, dia bersabar, maka itu juga baik baginya. Maka Islam, tidak ada agama, satupun agama di dunia ini kecuali Islam yang memperhatikan sampai kepada psikologi manusia. Tidak ada. Coba lihat. Ketika ada musibah, ketika ada kemalangan, ya, bahkan disunnahkan di dalam Islam ta'ziyah namanya. Ta'ziyah, kita datang nu'azzi, kita datang menghibur. Maka saya mendengar daripada ceramah dari Ayah Min Cetrung, dan ini memang sesuai dengan kaedah konteks fikih. Ya, setiap ada orang meninggal, maka jangan salah kita memberikan ucapan. Jadi naladong bedanya, karena di kita kirim papan bunga, maka di papan bunga itu apa kita tulis? Turut berduka cita. Kata ayah, itu tidak boleh. Turut berduka cita. Yang diperintahkan itu takziah, menghibur, bukan menambah kesedihan. Menghibur itu bagaimana? Mudah-mudahan beliau husnul khatimah. Mudah-mudahan beliau diampuni dosa-dosanya. Mudah-mudahan Allah lempangkan jalannya menuju ke dalam syurga Allah. Nah, itu takziah. Tetapi menyatakan apa sedih lah, oh mak cukup berat sedih lah, lagi lebih berat daripada sedih hidran ni lah, kakak klik sabar-sabar ni lah. Ini bukan takziah, ini tahziniyah, ini membuat sedih lagi. Maka dikatakan oleh Ayah Min, kalau kita ingin menghibur seseorang, maka bacalah doa-doa yang terbaik, sebagaimana doa yang kita baca di dalam solat jenazah. Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'afu anhu. Kita doakan beliau, Allahumma arhamhu, Allahumma ghafir lahu, Allahumma akrim mathwahu, Allahumma khtim ajalahu bihusnil khatimah, Allahumma dakhilhu jannatal firdausil a'la. Ini doa yang kita ucapkan ketika kemalangan. Maka ini seorang muslim harus memiliki sikap ketika ditimpa terhadap sebuah musibah, maka dia bersabar, fakana khairan lahu, maka ini adalah baik baginya. Kemudian hadis selanjutnya yang diriwayatkan daripada Anas radhiyallahu anhu. Qala lamma thaqula an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ja'ala yataghashahu al-karbu faqalat Fatimah radhiyallahu anha. Dari Anas radhiyallahu taala wa arda, beliau mengatakan ketika sakit Nabi itu sudah berat, sudah parah,
Ja'ala yataghashshahul karbu. Rasulullah itu mengalami sakit, ya. Rasulullah mengalami sakit yang parah. Faqalat Fatimah radhiyallahu anha. Kemudian Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada ayahanda beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa karba abatah." Sungguh ini sebuah hal yang sakit wahai bapak, wahai ayahanda. Faqala laisa ala abika karbun ba'da al-yawm. Wahai anandaku, wahai adindaku, wahai anakku, wahai putriku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak ada kesakitan terhadap bapakmu setelah hari ini. Falamma mata, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, qalat ya abatah ajaba rabban da'ah. Wahai bapakku, Allah telah menerima doamu. Ya abatah jannatul firdausi ma'wah. Wahai bapakku, tempatmu adalah di dalam syurga jannatil firdaus. Ya abatah ila jibrilin nan'ah. Wahai bapakku, bersama Jibril, kepada Jibril engkau membersamainya. Falamma dufina, ketika Rasulullah itu dikebumikan, qalat Fatimah radhiyallahu anha, Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anha mengatakan, atabat anfusukum, kebaikan bagi kalian, an tahthu ala Rasulillahi turaba, kalian meletakkan tanah, meletakkan debu di atas jasad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari. Kita tahu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum wafat beliau melaksanakan haji wada'nya pada tahun ke-10 Hijriah. Setelah Fathu Makkah, bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu tidak melakukan ibadah haji. Kemudian beliau melakukan ibadah haji itu pada tahun ke-10 Hijriah, dan itu dinamakan dengan haji wada'. Wada' atau wada'an artinya haji perpisahan. Di dalam haji wada' tersebut, Rasulullah ketika di padang Arafah, beliau memanggil seluruh orang-orang yang beriman. Pada saat itu sangat ramai sudah umat Islam. Ratusan ribu umat Islam hadir melaksanakan ibadah haji bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antara yang beliau sampaikan pada haji wada' tersebut, beliau menyampaikan wasiat-wasiat terakhir beliau kepada orang-orang yang beriman. Di antaranya beliau menyampaikan tentang bagaimana syaitan pada hari ini telah putus asa terhadap kalian. Syaitan telah putus asa untuk menggoda kalian, karena kalian sudah beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau juga menyampaikan tentang inna ribal jahiliyata mawdu'. Tidak boleh lagi ada riba pada hari ini. Hari ini setiap riba itu akan diperangi oleh Allah dan Rasulnya, termasuk riba jahiliyah. Riba jahiliyah itu riba mudha'afah. Alhamdulillah di tengah-tengah kita ada orang BSI yang berusaha untuk menghilangkan praktek-praktek riba di berbagai perbankan-perbankan yang di bawah Bank Syariah Indonesia. Maka kalau ditanya apakah sudah murni syariah, saya menjawab sebagaimana Ustaz Abdul Samad menjawab, sedang menuju syariah, maka wajib didukung. Sedang menuju syariah, harus didukung. Baik sampai kitanya urung Islam yang pekabeh syariah. Apalagi ketika ada sistem yang tidak baik, yang kita salahkan syariahnya, bukan sistemnya. Yang salah itu sistem error, bukan syariah error. Yang menyenai salah syariah. Bahkan saya menganalogikan begini, ada saya dengar dari guru-guru kami, pokoknya kalau lebih bank konvensional daripada bank syariah. Maka menyanyikan kalimat, sama halnya ketika kita mengatakan lebih baik zina daripada nikah. Kenapa begitu Ustaz? Kalau zina gampang-gampang aja, tidak ada efek dan resiko yang berkepanjangan, tidak ada tanggung jawab, tinggal suka sama suka, bayar selesai. Tetapi haram, Allah melaknatnya. Itu perbuatan yang keji. Sedangkan pernikahan memang banyak proses, butuh proses yang panjang. Ketika ada akad, perlu rukun nikah, perlu syarat sah nikah, benar mahar, diuragam, cula calo dan yang minta jelamele.
kan 50 ribu. 50 mayam. 50 ribu walaupun 50 mayam ni ada dagun iya angah. Nya urusan dudau. Maka perjuangan itu berat untuk masalah keabsahan akad nikah. Maka jangan kita katakan nyo gara-gara hebat dapat syarat nikah kakek mengazina amdang. Begitu juga hal orang yang menyampaikan ini sulit menantajak bank syaratnya syarat ge payah hitanya nyo menyana pinjam peng hanjut benar pembiayaannya harus halal. Kami cek apa yang usaha diputar modal mudharabah atau murabahah atau apa lain sebagainya. Maka sampai dikatakan manyo sabaile urang gedanya gekalan hasil. Menyatakan hasil anak zina dengan anak kan zina saban yang lahir anak min. Yang lahir manusia asyid. Yang menansyid. Watai lahirnya adalah napeng pokok, napeng yang lebih. Yang lebihnya kan mandum riba dengku. Atuh nan prosesnya, akadnya adalah benar, maka insyaAllah itu sesuai dengan kaedah syariah. Pakan itu je pegah dengku. Saya alhamdulillah wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Alhamdulillah sudah lewat Dewan Pengawas Syariah sertifikat daripada Dewan Syariah Nasional Majelis Ulama Indonesia. Jadi tadi dia pegah. Ni hana dia pegah. Takoi bantah le urang lain. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah, kita dukung setiap perbankan baik itu BSI dan bank-bank syariah yang lain yang bergerak di Aceh. Apalagi kanun hari ini telah mengamanahkan tentang kanun LKS tahun 2018 wajib di Aceh seluruh lembaga keuangan syariah baik perbankan maupun non perbankan berlandaskan syariah. Kaiwo kena macam. Alhamdulillah. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ketika haji wada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan hal tersebut tentang riba jahiliyah. Bahkan riba al-Abbas beliau sebutkan maudhu' hari ini harus dihapuskan. Kemudian beliau juga menjelaskan tentang tanggung jawab seorang suami terhadap istri, tanggung jawab istri terhadap suami. Kemudian akhir daripada khutbah Rasulullah pada padang Arafah, di padang Arafah beliau menyampaikan ala hal qad ballaghtu. Wahai sekalian orang-orang yang beriman, sudahkah aku menyampaikan risalah yang diperintahkan oleh Allah kepada kalian? Semua orang yang mendengar mengatakan bala ya Rasulullah. Sudah wahai Rasulullah. Coba lihat, Rasulullah adalah orang yang sangat tabligh, amanah, orang yang menyampaikan dan beliau amanah. Tidak ada satu kata pun yang diperintahkan oleh Allah melalui malaikat Jibril untuk disampaikan kepada umatnya, beliau meninggalkannya. Kemudian setelah haji wada Rasulullah SAW pulang ke Madinah, lalu disitulah beliau mulai sakit. Ketika beliau mulai sakit, sehari dua hari, Hamin 1 daripada hari wafatnya Rasulullah SAW, tepatnya pada hari Senin juga 12 Rabiul Awal pada tahun ke-12 atau ke-13 Hijriah setelah hijrah. Rasul pada tahun ke-11 atau ke-12 Hijriah setelah hijrah Rasulullah SAW. Maka Rasulullah SAW ketika mengalami sakit berat, beliau tidak lagi di rumah istri-istri beliau yang lain, beliau kembali ke rumah Sayyidah Aisyah dan beliau berada di kamar Sayyidah Aisyah. Sayyidah Aisyah yang merawat Rasulullah SAW. Kemudian ketika sebagaimana biasa Bilal bin Rabah adalah muadzinnya Rasulullah SAW. Setiap selesai beliau azan, kemudian beliau masuk. Beliau mengetuk pintu kamar Rasulullah, pintu rumah Rasulullah yang berada berdampingan di Masjid Nabawi. Mungkin hari ini kita tahu bahwasanya Rasulullah itu dikebumikan di kamarnya Sayyidah Aisyah. Dikebumikan di kamarnya Sayyidah Aisyah. Maka kalau kita menjadi imam, seperti tadi kita menjadi imam, begitu selesai kita assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, disunnahkan kata Abuya Sayyid Alawi Al-Maliki Al-Hasani, kita disunnahkan untuk menghadap ke kanan jamaah. Jadi bahu kita ini sebagaimana kita menghadap ke arah utara. Kalau kita di sini menghadap ke arah utara. Akan tetapi di Masjid Rasulullah SAW, khususnya di raudhah tersebut, begitu selesai kita sholat, kita tidak boleh
menghadap ke arah utara karena akan membelakangi makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hingga disebutkan di situ kita harus menghadap ke arah jamaah. Kita menghadap ke arah jamaah sehingga Rasulullah berada di sebelah kanan kita. Nah, ini kata Abuya Said Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Nah, disitulah dikebumikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Bilal bin Rabah setiap selesai solat, setiap selesai azan, beliau menunggu Rasulullah keluar ataupun beliau mengetuk pintu rumah Rasulullah. Ya Rasulullah, as-salah, as-salah, as-salah. Kemudian Rasulullah tidak keluar, dijawab oleh Sayyidah Fatimah, ya, Rasulullah di dalam keadaan sakit. Kemudian Bilal bin Rabah kembali ke masjid sehingga beliau udah bingung. Tak bingungnya biasa aja ya saya beliau, ya, setelah saya azan Rasulullah keluar langsung dilaksanakan solat berjamaah. Namun ketika ya hampir terang waktunya, beliau kembali kepada kamar Rasulullah. Kemudian pada siang harinya, ya, beliau kembali setelah azan, ya, beliau mengetuk kembali pintu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian sampai Bilal bin Rabah, ya, didengar suaranya oleh Rasulullah dan dipersilahkan masuk. Kemudian Bilal bin Rabah mendengar wasiat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, perintahkan Abu Bakar untuk menjadi imam. Aku tidak sanggup untuk menjadi imam. Begitu beliau keluar, nyangka mulai itu tah Bilal bin Rabah. Nyo ada sesuatu dengan Rasulullah, beliau dalam keadaan sakit. Apa yang akan terjadi kepada Rasulullah? Bahkan beliau mengatakan, la ya laitani lam alid. Sungguh celakalah aku, seandainya lebih baik aku tidak dilahirkan di muka bumi ini. Jangan sampai aku kehilangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau kemudian memerintahkan kepada Abu Bakar. Di Abu Bakar bilangnya, ketika disampaikan wasiat Rasulullah, wahai Abu Bakar, engkau diperintahkan oleh Rasulullah untuk menjadi imam. Kemudian Sayyidina Abu Bakar begitu beliau maju ke depan, beliau melihat tempat yang biasanya Rasulullah berdiri, Rasulullah tidak ada. Malahan beliau, ya, pingsan, berteriak dan beliau pingsan sehingga seluruh Masjid Nabawi pada saat itu kakaru. Nah, tiba-tiba nyoh imum, ya, imum kepingsan, kabeh karu. Sampai kalimat tersebut, ya, gara-gara karunya yang didengar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Rasulullah memanggil, ya, Ibni Abbas dan Ali bin Abi Thalib untuk memapah beliau. Memapah Rasulullah hingga beliau dipapah dan menuju ke Masjid Nabawi dan beliau solat bersama dengan jamaah. Setelah itu Rasulullah bertambah keadaannya di dalam keadaan yang lebih parah. Kemudian beliau kembali ke kamar Sayyidah Aisyah atau ke rumah beliau. Maka pada saat itu Sayyidah Fatimah berada di kamar tersebut. Pada hari Minggu, tepatnya pada hari Minggu, Allah sudah memerintahkan kepada malaikat maut. Ya. Allah perintahkan kepada malaikat maut untuk bersiap-siap. Pada hari Senin, ya, malaikat maut diperintahkan oleh Allah, wahai malaikat maut, kali ini harus beda. Nah, baik lagi biasa nih, tarik nyawa urang baik. Berhiaslah dan pakailah engkau pakaian yang sangat indah. Datanglah kepada Muhammad, kekasihku, ucapkan salam kepadanya dan sampaikan aku perintahkan engkau untuk mencabut nyawanya. Apabila dia mengatakan iya, maka cabut nyawanya. Apabila beliau mengatakan jangan, maka kembalilah. Kemudian datang malaikat maut dalam satu riwayat di dalam rupa seorang Arab Badui. Ya. Malaikat maut cukup sangar, menyatakan dalam bibit cukup sangar. Cuman beliau berhias yang menyerupai, ya, seorang Arab Badui. Arab dari pedalaman dan namanya Al-Badawi. Kemudian beliau mengetuk pintu rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga didengar oleh Sayyidah Fatimah. Sayyidah Fatimah pun membuka pintu tersebut, kemudian beliau mengatakan, wahai hamba Allah, bapakku sedang sakit, mohon maaf, tolong datang di waktu yang lain. Getuk pintu, kemudian kembali kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kegetuk kedua dan ketiga kalinya, sehingga salamnya malaikat maut itu didengar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ditanya, wahai putriku, siapakah di depan rumah kita? Kemudian Fatimah menjawab, wahai ayahanda,
ada seseorang yang ingin bertemu denganmu, tapi aku katakan engkau di dalam keadaan sakit, datanglah di waktu yang lain. Wahai Fatimah, tahukah engkau siapa yang di depan pintu? Itu adalah malaikat maut. Kemudian berderailah air mata Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah itu Rasulullah mempersilahkan malaikat maut untuk masuk. Kenapa ya pintu dua-duanya malaikat maut? Cuman ini adab malaikat maut terhadap rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyampe ni fikir hotel kena mati kena yo tutup pintu ileh nah. Tutup pintu, yang pada buka pintu, oh malaikat maut hana. Menan tablet, oh malaikat maut. Walaupun lagi katanya fi burujin musyayyadah, di dalam batu yang hitam yang kelam tetap malaikat maut bisa masuk. Cuma Rasulullah saja yang lelaki izin. Yang lain hana izin. Kemudian beliau masuk. Kemudian ditanyakan, wahai malaikat maut, di mana Jibril? Kemudian malaikat maut mengatakan, Jibril sedang menunggu di langit dunia. Kemudian datanglah Jibril pada saat itu. Menan disebut nama Jibril, Jibril datang. Kemudian Jibril datang duduk di samping Rasulullah. Wahai Jibril, tolong sampaikan apa yang sudah Allah sediakan untukku. Kemudian Jibril menjawab, wahai Muhammad, seluruh pintu langit sudah dibuka. Seluruh malaikat sudah berbondong-bondong, mereka sedang menunggu kehadiranmu. Wahai Jibril, tolong sampaikan apa yang Allah sediakan untukku. Jannatul Firdaus, Allah sudah menyediakan syurga untukmu wahai Muhammad. Allah menyediakan kenikmatan syurga untukmu. Lalu Rasulullah menanyakan kembali, wahai Jibril, tolong sampaikan apa yang Allah sediakan untukku. Wahai Rasulullah, wahai Muhammad, Allah sediakan untukmu bidadari-bidadari yang sudah berhias. Semua sudah bersiap menyambutmu. Wahai Jibril, Rasulullah menyebutkan kembali apa yang Allah sudah sediakan untukku. Syafaat, engkau adalah orang yang pertama diizinkan untuk memberikan syafaat. Kemudian beliau mengatakan lagi, wahai Jibril, apa yang sudah Allah sediakan untukku? Kemudian Jibril mengatakan, sebenarnya wahai Muhammad, apa yang engkau inginkan? Kemudian Jibril mengatakan kepada Rasulullah, wahai Muhammad, Allah menyampaikan kepadaku bahwasanya Allah haramkan syurga kepada umat-umat yang lain sebelum engkau dan umatmu seluruhnya masuk ke dalam syurganya. Baru Rasulullah mengatakan, sekarang aku sudah tenang wahai Jibril. Subhanallah. Nikmat yang ditawarkan oleh Allah, nikmat yang ditawarkan oleh Jibril kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak membuat beliau itu tenang. Akan tetapi begitu disampaikan diharamkan syurga kecuali apabila engkau dan umatmu sudah masuk ke dalamnya, baru orang lain boleh masuk ke dalamnya. Baru Rasulullah tenang. Kemudian beliau memanggil malaikat maut, wahai malaikat maut, sekarang waktunya. Kemudian beliau juga memanggil Sayyidina Ali, kemudian berpesan kepada Sayyidina Ali, alaikum bis salat, wa ma malakat aymanikum, dan orang-orang yang di bawah tanggung jawab kalian, as-salah, wa ma malakat aymanikum. Kemudian pelan-pelan ketika nyawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sudah sampai ke pusar beliau mengatakan, wa inna lil mauti lasakarat. Sesungguhnya maut itu sangat sakit. Sesungguhnya maut itu sangat sakit. Sehingga Sayyidah Fatimah dari hadis yang diriwayatkan oleh Anas ini mengatakan, tidak ada kesakitan lagi kepadamu wahai bapakku setelah hari ini. Sungguh sangat sakit. Kemudian beliau mengatakan, wahai Jibril, ternyata maut ini sangat sakit. Aku memohon kepada Allah agar seluruh kesakitan maut daripada umatku dilimpahkan oleh Allah kepadaku. Subhanallah. Ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terdengar gerak lidah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika nyawa itu keluar dari jasad Rasulullah. Ummati
ummati, ummati, umatku, umatku, umatku. Setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, ila rafiqil a'la, beliau memilih untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Pada saat itu tersebarlah berita tentang wafat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga berita ini didengar oleh Sayyidina Umar dan menjadi riuh seluruh orang yang berada di Madinah pada hari itu. Kemudian Sayyidina Umar mengatakan, "Man qala Muhammadun qad mata fa aqtulahu." Siapa yang mengatakan Muhammad telah wafat, telah mati, aku akan membunuhnya, aku akan memenggal lehernya. Sesungguhnya beliau berjumpa dengan Allah sebagaimana Musa yang berjumpa dengan Allah 40 hari. Sesungguhnya engkau berjumpa diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah diangkat oleh Allah sebagaimana diangkat Isa ibni Maryam. Kemudian beliau datang menghampiri masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada saat itu sudah terjadi kegaduhan sehingga keluar Sayyidina Abu Bakar melihat kondisi tersebut mengatakan, "Tenang wahai Umar, tenang wahai Umar. Tenang wahai Umar." Kemudian Sayyidina Abu Bakar membacakan ayat, "Wa ma Muhammadun illa rasul." Tidaklah Muhammad itu hanyalah seorang rasul. Afa immata, apakah apabila beliau meninggal wafat, inqalabtum ala aqabikum au qutila inqalabtum ala aqabikum, atau dia terbunuh, kalian akan kembali kepada agama kalian, kepada kejahiliahan kalian. Wa may yanqalib ala aqibaihi falan yadurrallaha syai'a. Siapapun setelah Muhammad wafat kemudian kembali kepada kejahilan, kembali kepada agama nenek moyangnya, maka ini tidak akan memberikan efek apapun terhadap Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Umar mengatakan, seolah-olah aku mendengar ayat itu baru turun dari mulut Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Kemudian Abu Bakar mengatakan, "Man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat." Barang siapa yang menyembah Muhammad, maka Muhammad itu telah wafat. "Wa man kana ya'budullah," barang siapa yang menyembah Allah Subhanahu wa taala, "fallahu hayyun la yamut," maka Allah itu maha hidup dan tidak akan pernah mati. Mendengar hal tersebut tersungkurlah Sayyidina Umar menangis bagaimana kembalinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan meninggalkan seluruh orang-orang yang ada di muka bumi. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, Sayyidina Abu Bakar terlihat kuat. Ia terlihat kuat di depan Sayyidina Umar. Tapi tahukah kita, disampaikan oleh guru-guru kita, bahwasanya Sayyidina Abu Bakar disampaikan oleh istrinya semenjak wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa yang beliau lakukan ketika malam? Beliau bukan solat tahajud, beliau bukan berzikir, beliau duduk, beliau memegang kedua lutut beliau, kemudian beliau menundukkan kepalanya, beliau merenung dan beliau rindu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Bilal bin Rabah yang luar biasa kehilangan terhadap Rasulullah, setiap selesai azan beliau tidak sanggup lagi karena tidak ada lagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hingga pada masa khalifah Sayyidina Abu Bakar, beliau minta izin untuk ikut dengan pasukan yang akan membebaskan Damaskus, yang akan membebaskan Syam. Kemudian beliau pergi dan tinggal di Damaskus. Hingga pada masa khalifah Sayyidina Umar, beliau bermimpi berjumpa dengan Rasulullah dan beliau baru sempat mengunjungi Rasulullah pada masa khalifah Umar bin Khattab memimpin. Bagaimana dengan Thauban maula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang di masa usia Rasulullah, di masa Rasulullah masih hidup, beliau senantiasa luar biasa gundah gulana, gelisah luar biasa. Bahkan beliau tidak nampak sampai 3 hari. Rasulullah mengatakan, "Di mana Thauban?" Thauban itu adalah seorang budak dari Yaman yang dimerdekakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga disebut maula Rasulullah. Kemudian pada saat itu setelah beliau merdeka, beliau senantiasa mendampingi Rasulullah. Kemudian suatu ketika 3 hari beliau tidak nampak, tidak makan, tidak minum. Kemudian ketika berjumpa, "Wahai Thauban, apa yang terjadi terhadapmu? Aku melihat engkau sudah sangat kurus dan mukamu sangat kusam." Lalu beliau mengatakan, "Wahai Rasulullah, saya tidak bisa makan, saya tidak bisa tidur. Saya hanya ingat kepadamu, wahai Rasulullah. Saya membayangkan ketika teringat akhirat,
Wadah tinggal long ke akhirat, saya membayangkan satu hal. Saya ini adalah hamba sahaya. Engkau adalah manusia paling mulia. Tentunya di akhirat kelak engkau di tempat syurga Allah yang sangat tinggi. Sedangkan posisiku di mana, wahai Rasulullah? Aku tidak bisa lagi melihat wajahmu. Aku tidak bisa lagi duduk bersamamu. Aku tidak bisa lagi untuk bercengkrama denganmu, melayanimu. Lalu bagaimana nasibku, wahai Rasulullah? Sampai hal ini didengar oleh malaikat Jibril, kemudian Allah menurunkan wahyu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang-orang yang beriman dan beramal salih, faulaika ma'as siddiqin, maka mereka akan masuk ke dalam syurga bersama siddiqin wasyuhada, dan orang-orang syuhada dan orang-orang yang saleh. Barulah Thauban maula Rasulillah merasa dirinya nyaman dan kembali bisa tersenyum. Al-Mughirah, seorang sahabat Rasulullah ketika beliau dikebumikan, Rasulullah dikebumikan, luar biasa. Saking beliau ingin memeluk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau ambil cincin, beliau lempar ke dalam kubur Rasulullah agar beliau bisa turun. Melihat hal ini, Sayyidina Umar bin Khattab mengatakan, "Waihak, celakalah kamu wahai Mughirah. Ini tidak layak engkau lakukan wahai Mughirah." Kemudian diperintahkan kepada Safinah, ya, seorang laki-laki yang melayani Rasulullah, untuk turun mengambil cincin Al-Mughirah. Begitu beliau turun, coba lihat, beliau adalah manusia yang terakhir yang dapat memeluk jasad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau peluk dengan erat dan beliau menitikkan air mata perpisahan terakhir dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau ditanyakan siapa yang memeluk Rasulullah terakhir kali, adalah Safinah, seorang pelayan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kalau sahabat semua orang merasa kehilangan Rasulullah, mereka melihat Rasulullah, kemudian mereka beriman kepada Rasulullah, mereka senantiasa bersama Rasulullah, tetapi yang dirindukan Rasulullah itu adalah kita. Yang dirindukan oleh Rasulullah itu adalah saudara-saudaranya Rasulullah. Siapa? Yaitu orang yang beriman kepada Rasulullah, kemudian mereka belum melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan yang Rasulullah doakan itu adalah kita. Maka hari ini, setelah majelis ini, setiap selesai majelis yang kita lakukan, jamaah-jamaah yang kita lakukan, mari kita ikuti keteladanan Rasulullah. Karena apabila kita mengakui kecintaan kita kepada Rasulullah, al-habibu lil muhibbi muti', karena seorang kekasih terhadap yang dikasihi itu pasti taat dan mau berkorban. Maka mari kita taat kepada perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan meneladani akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beramal, kita amalkan sunnah-sunnah Rasulullah, berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai bukti kecintaan kita kepadanya. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dapat kita ambil kesimpulan daripada hadis yang kita bacakan tadi. Yang pertama, ketika ada orang meninggal, silahkan kita dampingi orang yang sakaratul maut tersebut, ya, talqinkan di telinganya kalimah la ilaha illallah. Enggak usah katakan, enggak perlu. Langsung dengan kalimat yang lembut di telinga kanan dan atau di telinga kirinya, la ilaha illallah, pelan-pelan. Apabila kita melihat gerak lidahnya sudah tergerak mengucapkan kalimat la ilaha illallah, maka sudah cukup. Kecuali beliau setelah itu kaglakai, mohon ambil air. Menyanyikan, talkinkan kembali sampai kembali akhir kalimat yang beliau ucapkan adalah la ilaha illallah. Maka ini cara mentalkin. Baik talkin la ilaha illallah 20 peju. Nanya susah huru-huru meninggal ya. Kena segerut ya. Hak adra sejum tu nya laminatnya meninggal. Tu 60 ro la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hanya bergerak-gerak main. Jangan demikian. Yang lembut, ya, apabila ucapan sudah diucapkan sudah selesai. Kemudian yang kedua, silahkan kita bersedih. Boleh bersedih, boleh menangis. Sayyidah Fatimah menangis kematian Rasulullah, wafatnya Rasulullah. Sahabat-sahabat menangis, ya, wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetapi bukan meraung, menyebah saja, ya. Mojud tapi kengkli,
Ya, punya kewujud dengan cara ya, punya klik raya tu. Ya gebaa. Ya, oh ma ya gebluh tanah atau poh-poh roh itu tidak boleh. Nah, ini yang dilarang. Itu yang akan diazab mayit. Tetapi kalau menitikkan air mata itu wajar seorang manusia. Rasulullah begitu meninggal Ibrahim putra beliau mengucapkan wa innal aina la tadma wa innal qalba la yahzan. Sesungguhnya air mata akan mengalir dan hati itu akan bersedih. Wajar kita bersedih. Silahkan mengalirkan air mata. Ini silahkan. Kemudian yang ketiga, ucapkan kalimat-kalimat yang baik. Ucapkan kalimat-kalimat yang menghibur ahli bait. Jangan kita malah membuat ahli bait ini ya bertambah sedih dengan kehadiran kita. Hibur beliau. Ini yang namanya ta'ziyah. Silakan mau buat papan bunga, buat doa. Jangan lagi turut berduka cita dan sedih sedalam-dalamnya, enggak perlu itu. Nah, ya. Tinggal ucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya. Ini adalah bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kita cara untuk menghadapi orang-orang yang sakaratul maut. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya. Berhubung waktu yang sangat singkat, ya, mudah-mudahan ini bermanfaat bagi saya pribadi dan bagi kita semua untuk terus mencintai Rasulullah SAW dan mengamalkan sunnah-sunnahnya, dan kita juga mengikuti keteladanan akhlak beliau, dan kita ajarkan risalah, kita ajarkan sirah Rasulullah SAW kepada anak-anak kita, sehingga juga mereka mengidolakan Rasulullah sebagai seorang tokoh yang diidolakan oleh seluruh umat Islam dan bahkan orang-orang yang non-muslim. Demikian, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Aqulu qawli hadza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.